ken nagrayo ta innas ngem di nakaatiwa adun ti nakaudya isungaing karigata tapno makagatanga rinugyak ti nagurnong ti igatang kot cellphone tapno lakan kanayon mait-text ko to'y lailo imbes sa pagmerienda ipisukot alkansya puno ngaing karigatak tauray la nagkaulserak idin nakaurno nga dagos agi matanga cellphone rugak ngem pinagan anusak naruay apuy puyat ikatetex nga inobrak barbareng lakuna no syaktot adaan gasak basit nga allowance ko nga ikited ni inang ko lugkoti iyon unak ta isot pakaragsaka maas asyan payen ni amang ko kanyak adukan tigastos kon di nakpaila na aklon idin ada panunot ko ahusto ni amang ko nasken ama amwa kon no anyat pangedeng mo kapo ti ayat ko adaras ti reply mo impasalud ko basipayen a balance ko anyan nagkasang idin nga inak na amwan ka-textmate mo gayam iingkan sinungbatan anyan nga ulpit mo ken panangin sulto daydi pasalod ko inang sungbat mo ti karibal ko Datay gwapo akong nada nagsisipul tinobya na sa bali pa'y ti kalipin na at anto pa'y masikugan na tiyagdam din ti agayat tay barua bartikero mauray ko datay baru abartikero bakit kidogla inaam mo nasumang petay por Diyos santo agbisbisyekin agargaryo
kadi at panunuti kasta natuirik na si kalat nakasentruan na dumayat ka ora mismo ikasar ka pagserbian ka ngawan sarday na Putno katiti nagbalbal latungin si siyat tulaeng tingkapatpatken ikaring arudi nagtupag sa ngiten tay patay kami anatalingenyen nagragsak na ngayet lubong ni ayat nudis nududwa puso ken agtulag aglalo no inda agbanag mapasingkedan relasyon na imba kadi ang panunuti kasta tatuirin na si kalat nakasentruan na lumayat ka ora mismo ikasar ka pagserbian ka ngawan sarday na Putno katiti nagbalbal latungin si siyat tulaeng tingkapatpatken ikaring arudi nagtupag sa ngiten tay patay kami anatalingenyen nagragsak na ngayet lubong ni ayat nudis nududwa puso ken agtulag aglalo no inda agbanag mapasingkedan relasyon na imba nagragsak na ngayet lubong ni ayat nudis nududwa puso ken agtulag aglalo no inda agbanag mapasingkedan relasyon na imbat aglalo no inda agbanag mapasingkedan relasyon na imbat
tagamis nuwaday maupla ulay libre waday timpuyog miyay man ini ulay magadi puldiya mansin nukat ay manubla isuga ulay waday kumaan wadan to'y endapan ta ulian tanmayat ay talaga ng katanmi ulay tu kananda unadawi kanayon ay ibagan di man ina anak ko siya di nanamnamam na ulay no sinudi panbalinam wigi lugar ay napuwang ulay no sinudi panbalinam wigi lugar ay napuwang. HBO Records and Oyoboy Production. Ang kansa nga agayat apay-apay adinak kayat nagpintasan day ko'y langag apay-apay alikliklikan nag ang kansa nga agayat di mo sakit amot na sayaat di agayat isu tirag-ragsag di agbaak dakes adamag ang sakit day tapusom bubungin tarik namon jaglapat jen nga awan na armam baklakan sa anyat makunam ang sakit day tapusom bubungin tarik namon jaglapat jen nga awan na armam baklakan sa anyat makunam. Kataka di na makuryente ta puso kenrik na nakaang-ang mo leng-leng nga agayat pud na sakit abak lang kakabsat mamit anulat mangiyeb kas di I love you sa mo'y kidag-kidag idayang-dayang mo't matangkas na ang papaimas kadi kakit kasta ang nga agayat.
HBO Records and Oyuboy Production. Sa dinuman di ayan mo biyang ko kaya't kukumaken ka ngay pudno sika ka na ket di kantong mapukaw dito'y lagip ko sa dinuman di ayan mo biyag ko kaya't kukumaken ka ngay pudno sika ka na yun di arapaap ko ket di kantong mapukaw dito'y lagip ko uray pa'y aglabas man di tawid ikariken ka nga sika sikalae di ka masusuro biyag ko alipate uray pa'y at kaakun ijay tanen sa dinuman di ayan mo biyag ko kaya't kukumaken ka ngay pudno sika ka na yun di harapaap ko ket di kantong mapukaw dito'y lagip ko uray pa'y aglabas man di tawid ikariken ka nga sika sikalae di ka masusuro biyag
ni Uncle Bertie. Natari pato iti dingwen, pakulinalan nasken atuladen. Awan kanyan at banog, inaldoleta at sumalog, oray maka sinit pa iti podon. Nakarat kadilata, oray aldasago ganit na, agpastro ng iti panakainanana. Basta ni Uncle Bertie, sala sumang peto ti malemen, natikayat na rumang ay panabiyagay. Mungalpas ti raraepin, apa nagbirok pangkitanin, ala tiro dandanin panagkaabaten. Yang apay tanaliday, taabagam nalpay, iti naamwam, ti presyo, iti bagay. Ni Uncle Berting, di pa yumisem, napanpikit di nakiinumin, ngayon ko na sumulitak nunex grabe. Sumarunua pa nagtatalon, raepet si kakit ni maton, doble pa ti presyo, ti abono. Awan pa'y kita ng regasyon, de gasolina iti panuno, ni Uncle Berting nang isaldan taltalon. Di na nisa ang masakan, tati makelen iti pamilya, tati baro nang ang basbasakit ng asawa. Nagragsak ti pakasan na balisaritang em nalakunan, ay may sanga etarya. Basta ni Uncle Berting, sala sumang peto ti malemen, anya narigat di malarumang ayen. Adap ko ni Uncle Berting, isubayan ang pagpagkatsen, ala tiro madlaw lumakayen. At damay sa amalem, nakita ni Uncle Bertie, nakatugaw at kakape nakamuleleng. Awanin iti matalon, di na amin analakon, awan peget ken kwanen mangkaripaton. Barbang nuno agriin, napanagugot iti kamutin, iti sumangkit si malibog at ni Uncle Bertie. Dagiti